Nha genti, nho fla un kuza li, ma kila karion nha irma den trabadjador ki inventa kel kel star di trabadju li. Ma kila karion ki inventa kel trabadju li, bo trabadju li ka sabi nau. Nha genti, bo labanta anti manxi bo ba trabadju ki bu pudia fikaba detadu ta diskansa, ma bu ten ki ta labanta bo ba trabadju. Nha genti, kili so podi ser branku ki inventa pamodi ami ki ntoia ta trabadja so pretu. Branku é abuzadu, es inventa trabadju, anos komu nos pretu, nos nu ta kridita na tudu kel ki branku fla-nu, nu lonba korpu na trabadju, nu kastiga korpu. Branku ta traia ku kabesa, pretu ta traia ku korpu. Nu ta poi, nu ta kastiga, nu ta puxa, nu ta da ma nos é trabadjador. Sin, es ta trata-nu go di skravu. Pa ka mata go es ben ku kel konbersu, o trabalho dignifica o homem. O homem tem que comer o suor da sua testa. Ah! Branku ta roba-nu. Oi, ginti, ma trai ka sai un. Trabadju. Branku, kel algen ki inventa trabadju, kon serteza, el é so prujetu di trabadju ki el faze. Pamodi si el ta trabadjaba, na dja inventaba go distrabadja. Pamodi trabadju go ka sai no. Nha ginti, alén li ta pensa anti manxi pa N ba trabadju. Oi! Úniku parti di trabadju é o ki bu tra, tra, ki fika sô badju. La bo é sabi go. Úniku parti di trabadju ki N gosta é na fin, o ki ta kaba, o ki sta na kabadura, ki sa ta kaba, la ki é sabi, o ki bu pega katxutxu, la bo é sabi. Ka ten un algen ki rikise ku trabadju. N ka konxe ningen ki rikise ku trabadju. Ai, nha ginti! Un omi si N sabe, si sabia go, N ka ta trabadjaba no. Si ten algen ki ka kre trabadja, nha ginti, ka nu, ka, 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 ka nu riklama-l no. Nu dexa-l sima sta pamodi trabadju é mutu injuriadu. Kel-li ka trabadju no. Kel-li é kastigu. Ma ken ki inventa kel trabadju li? Ma ken ki inventa kel trabadju li faze un bon trabadju tanbe. Ai, ai, ai. Si bu xel ta paga-l propi. Hum.